Kolega, bu sta pa la? Trankuilu, mo ku sta? N sabe ma pa algun razon spesial bu ta kaba pa klika na nhas vídius i tanbe bu ta kaba pa ben diskubri otus asuntus ki talvês bu ka staba ta speraba. É sénpri un prazer sabe ma bu ta konpanha es kanal I é senpri ispisial tene-u na Novidadi Kriolu. Primeramenti N kre pergunta-u si bu gosta di artista Lura. Izatu, es kabuverdiana di vós únika. El e tene un álbun pa sai, e sa ta trabadja pa kel-la, ki ta ben xeiu di ritmus ki dja nu konxe, ka funaná, batuku i world music, ka ki e ta diskubri na otus parajen, ki e ta kaba pa faze fuzon ku di nos. Nu tene un trexu di vídiu di promoson ki e ten stadu ta faze, nhos txeka. Gosi bo ki é fã di Lura N kre pergunta-u kal múzika di Lura ki bu gosta más? Dexa na kumentáriu. Ami N gosta di kel ki ta fla Oh Narina, oh Narina, oi ai ai ai. Txeka vós di kel minina li, mo ke sabi, ami tanbe N kurti bastanti. Es vós sta na múzika Sufoku di Shakes. Es minina txoma Vá Moniz. Nhos txeka un txerinhu, dipôs nhos ta diskubri-l konplétu li na YouTube. Stadu na konfortu i nos na mizeria ki ta konta é ses bolsu Kel-li é vós di povu nu kre odja diferensa Kel-li é nos sufoku. Pena ki nu ka pode vive pa senpri. Es tema é di Rito Contre. Videoclip des tema dja sa ta roda na YouTube. Gosi N ta konvida-u a txeka un txerinhu. Wilson bu bai bu dexa-nu ku un dor enormi Undi ki N bai akredita N ta leba bu nomi. Si bo é fã di MC Tranka Fulha, sertamenti dja bu sabe ma e tene álbum pa sai, ki ta ben ku nomi Pesadelo. MC Tranka Fulha partilha teaser di novu tema ki ta faze parti di es álbum. Múzika txoma Superason i e ta fla Oji dja N vense. Nhos txeka un txerinhu. Dipôs di txora, dipôs di sufri, dipôs di pasa mal, oji dja N vense. Dipôs di txora, dipôs di sufri, dipôs di pasa mal, oji dja N vense. Nhos fla-m si nhos ta aguenta, tranka fulha na stenti, ten orgulhu di nhos, é nhos ki ta ben pa li. Nhos fla-m. Kenha tanbe ki lansa un grandi produson muzikal é artista Diego. E ta ben ku tema Mununu, un múzika ki ta aborda temátika di abandonu infantil. Foi di Son Visenti ki Diego traze-nu es videoclip. Nhos txeka. Ka bu txora, ta midjora eh Ka bu txora, na na, ta midjora. Si N fla-u Junior, talvês bu ka ta sabe kenha, má si N fla-u CV Boy Kila, sertamenti bu ta konxe algun di ses múzika. Es jóven tene novu álbun ou mixtape ta sirkula ku nomi Whatever It Take, acho ki é si ki ta fladu na inglês. Na purtugês signifika Custe o que custar. É un mixtape ki ta traze 13 faixa muzikal, el ta traze várius jénerus, tipu rap, drill, R&B i otus. Gosi N ta dexa-u ku es imajen di kapa sima ta odja di es mixtape i si nhos kre diskubri más sta na tudu plataformas dijital. Bon pesoal, N ta agradese nhos tudu ki konpanha es novidadi kriolu ti txiga fin. Obrigadu mesmu. Nhos dexa nhos opinion na kumentáriu, partilha ku otu pesoas pa diskubri novidadi ki N traze li. Ka si? Nu ta kontra nun prósimu. Nhos fika dretu. One love.